Ministériu Solidariedade Sosiál no Inkluzaun, hamutuk ho Ministériu Justisa no Ministériu Transporte no Komunikasaun, hala'o serimónia kona-ba asisténsia sosiál atu apoiu reintegrasaun no ajénsia teknolojia. Serimónia ne'e rasik realiza iha salaun MSC Caicoli, Dili, tersa-feira, loron 5 fulan Agostu, tinan 2025. Ministra Solidariedade Sosiál no Inkluzaun, Verónica das Dores, afirma, asisténsia sosiál ne'e ko'alia kona-ba reintegrasaun eis-ajénsia teknolojia informasaun i komunikasaun, kooperasaun ba fornesimentu servisu kona-ba teknolojia no komunikasaun. Prevensaun dala barak tékniku sira, ida prevensaun ne'e ita halo sosializasaun. Ne'e hanesan buat ida karik, la'ós sientifikamente, mas ne'e normál ne'ebé mak ami halo, sempre halo, para labele halo diskriminasaun ba maluk sira ne'ebé iha ida-ne'e, jeralmente. Maibé mós Ministériu Solidariedade Sosiál asegura labele iha diskriminasaun, tanba ne'e tékniku sira halo servisu ida ne'ebé mais profisionál tan i eleva liután para sira-nia kapasidade atu bele dezimignasaun ba oinsá mak labele iha diskriminasaun. Enkuantu Ministru Justisa, Sérgio de Jesus Fernandes da Costa Hornai hateten, servisu hamutuk ho MSC atu bele fahe informasaun ne'ebé sira iha ona, haree mós ba kondisaun ekonomia sosiál, hodi reforsa sira-nia servisu. Formasaun balu ne'ebé mak sira halo tiha ona. I haree mós sira-nia kondisoens ekonómiku, sira-nia sosiál, buat sira-ne'e hotu. Entaun, ami Ministériu Solidariedade Sosiál halo hela servisu ida-ne'e para atu bele fó asisténsia téknika ba iha ita-nia sidadaun sira hamutuk ho servisus profissionais reinsersaun sosiál nian iha Ministériu Justisa, no mós iha Diresaun Nasionál ba iha Inkluzaun ho Reinsersaun Sosiál, Ministériu Solidariedade nian. Objetivu prinsipál husi kooperasaun ida-ne'e para atu bele, ema dehan katak halo medida sira besik liu ba ita-nia rekluzu sira, atu nune'e ita-nia rekluzu sira bele hatene katak oinsá mak sira atu halo reinsersaun sosiál iha fatin izolamentu, sira atu bele iha interasaun i aprende buat ruma i lori hanoin sira-ne'e to'o iha ita-nia komunidade ka fatin sira ne'ebé sira-nia família hela ba. I buka mós atu halo advokasia ba sira iha em termos de koñesimentu, espiritualidade, tanba iha servisus prizionais ninian halo mós formasaun vokasionál, formasaun espiritualidade, ita-nia padre, kapitaun sira iha ne'ebá, para atu bele fó asisténsia ba sira. I buka atu lori sira to'o iha, husi ita-nia rekluzu sira-ne'e, husi fatin ida-ne'e, to'o iha sira-nia hela fatin, la'o ho ta'uk. Tanba dala ruma, ita-boot sira hatene, iha vítima, iha família, entaun bele halo ameasas ba sira. Entaun, hamutuk ho servisu ida-ne'e. Nune'e mós Ministru Transporte no Komunikasaun, Miguel Manetelu dehan, kompromisu governu oinsá mak bele aproveita teknolojia asisténsia sosiál, espesifikamente atu proteje sira ne'ebé vulneravel. No sentidu responsabilidade ida ne'ebé mak Ministériu Transporte no Komunikasoens, Ministériu Solidariedade Sosiál no Inkluzaun Sosiál. Akordu ida-ne'e reprezenta pasu importante iha governasaun nia kompromisu atu aproveita teknolojia ba di'ak sosiál nian. Espesifikamente, atu proteje sira ne'ebé vulneravel liu, liuhusi liña solidária. Exelénsias, oferese apoiu urjente liuhusi sistema ida dedikadu, konfidensiál no efisiente. Inisiativa ida-ne'e aliña ho nonu governu konstitusionál nia vizaun atu asegura katak la iha ema ida mak husik hela iha rua. Ikusliu, Ministra MSSI husu ba Ministériu Transporte no Komunikasaun, inklui Ministériu Justisa, atu kontinua projetu ida-ne'e ba futuru. Reportajen Imaculada Tefa, Televizaun Timor Post. Janela informasaun ba ema hotu. Atu hatene informasaun atuál di'ak liu, keta haluha hanehan butaun subscribe, like, halo komentáriu no fahe tutan ba média sosiál hotu.